Tulona ia le paia o le pāne meni. Ae nā ono o tu ina atu le nei mata upu i le tūlanga Fautuaga i lo tātou maota. E more sila fia. Ua atu lasi ma o lo whawau pea o na whaasalalau i tele i ala ese o sota inga whaona po nei ni la fonga matu ia tau whaaleanga le taitai o le tuangai e whaasanga mai i le tofi o le Fofoga Fetalai po le nofoa. I le puipuinga o le mamalu o le tofinga o le Fofoga Fetalai o le palemene o le atunu. O le ala tonu leo le nei whasilanga mo le sila fia manino o le paia o le palemene ma le whaafonga tāpua i mai o lo tātou atunu. E ui o tua atu le maota sa whaatino a ia whasaralaunga. Peitai o le whaongaina, ua o le whaongaina le social media o te tari atu ai. E au lava ona o tari atu pei te tono le maota, au o no foia le no foa, o no tua inga tau whaaleanga e whaasanga i lo no foia o le no foa, ma le tau aveina o le tofi Fofoga Fetalai. Ua taoto le saulotonga o le tautala e tusa mai a inga o le whawai. Peitai foi e ao na manino e leo se saulotonga e whaatino ai lea ia te tau se tūlanga e whaatupu ai le vevesi. I le vao le istangata ma le istangata, le vātangata. Ua la lango lo tātou no nofo, ua mai atu tofi lo tātou vātapu. Ua o manatu ai, ua whao ngāre social media e whaatino se ai lea ia te tau lea. E oso whai ai ia unei ma no fo le palemene i le nei mata upu. E ui o tua atu le maota na la lafo ai ia whaupunga, ai lo utari tonunga, tātou o taitai o le atunu. E te tau lava o no tātou tau solo mua e whaatino so o se whaatinonga, e wheso tai malo tātou vala awina. I au wala e vau i ai le whaonga aina o ni le fonga po ni upu whauinga lua, tau whai o le isi sui mamalu po le Fofoga Fetalai. Wa tātou tū la fono tū maula iti o amio tau o loa. E ta tau o na whaaloalo le isi sui sufono i le isi sui sufono. E vāsanga tutusa le lei ma la tātou wanga nu o le vātangata ma le ava whata. Tātou o matai, au taitai fo le atunu e ala i tofi usufono le palemene. Ua au mai ai le whaaloalo o tātou i tū malo ma le atunu. I le tari tonu o au nei o le Fofoga Fetalai, e le lei ona o whaasala launga sa sea le taitai o le tuangai e whaasanga i a tia. O le Fofoga Fetalai ma le whaatautainga o le fono o le palemene. O te leo tau fia ni o utou awanoa e sauno ai mta upu o loo whaatūlanga mo a tātou tau alamanga. O le saunoanga whaaminsta le pale mia, e le mawhai o na talanoaina le taimi na fola si ai. O a tātou whainga ia whaapale meni, a mai o na whafonga le mota i se saunoanga whaaminsta, o na whaatūlo le lafo e whaatati ai le laulau a fono lea saunoanga whaaminsta. O le lafo e a ngai i le whata atia i le laulau a fono. So se mata upe whata atia i le laulau a fono e whatulanga i le pepa o ngā luenga. Mo le whaasolonga o mata upe tala noa ina ai. A e le mawhai o na tala noa ina loa i le taimi lava lea. Se i vanga nā o se lafo e whaamaonia e le palemene e talo sanga ina i se avanoa mo se tala noa ina. E nā o le paule o le awala e mawhai ai. O le mtau pulea na e tūlai matau mwhai ma ise awanoa e tala noa i peitai e le aise isi o lau vaenga na lango ina. E le aifo ise isi o le pale mene la lango ina. O le whai unga mi o tonu la e le whaia le me te whina ngalo i ai, le anga ele o se me whina ngalo i ai le pale mene. E le o tu sai ma tu la fono tu mau a le pale mene. Peitai. Wa e whaasara lau whalau i tele o au tau fia wanoa tau te sau no ai. Ma ue whapea mai wa wanoa au tau te o i tu e whaasara lau ai. O wheo i aini whainga whapane mene whapea nei. E le aini aina inga, e le aini aia inga whapea nao le tātou ngā ruanga.
E se lo tula I mai finau ina ia talanoa ina lor saunoanga whaaminsta le palemia le na aso fono. E le aise isi o lau vaenga o le palemene, po le palemene na I oe lo finangalo. A o lea foi o se le whaasaralaunga ua e whai e si o tato ua tonu. O te leo tau fia ni avanoa e saunoa in mota. Ai o te whaamanatu atu pea tu la fono tu mau ma whainga masani. E lima taita ina ele tato ngaluenga le mea e tala fia ngai. Mama ta upu e le tu sai mata I ala o le tato ngaluenga. Ma tu la fono tu mau. Ua umana whai unga le mauta I upu lau vale na e lafo le panemia. O le ale to o se upu o le Fofoga Fetalai. O no lo o ia e tato tu la fono. E le mawhai no toi ta ua se mata upu umana whai unga le palemene pitai. E au no o tali atu e whapea ua matua se whaasara launga o e whai e lunga o Port Kalame. E leo ni suanga na whaia, a opu foina e la lafo I taimi o fono, I lunga o lou no foa o lou I tū malo, e leo ni upu na whaifa foato na mota. Mo lou sila fia, se I longa uave e se le whai longa o le pule, le meis, ma tu tonu o le maota le e I o luma atu le whai lau tusi molona soa tau, o nao whato a whaapea lea, ua mae a se fonotanga o le na aso. Whai le whai unga ia te o no tono na mota na e la fwai upu le tal fia ngai palemia. A lea ua e whasala lau o le palemene ne e talia so se whai tala. Tu lou le ngangana Samoa. E o lava I upu e whai le makete e moria I lava se susu fono. A ua te tau mamaina le mamalu o le fono o le atunu. Saunuanga I e whasase e le atunu ma whapea ai o whainga ia le palemene mana whai unga. O e tau whai ma whaasara lau e whapea o walu watu pongi sa I lava ma le Fofoga Fetalai tai se sea le pale mea. Ua mai mau lo whaalo alo atu. E le whaia whapea nā la unga ruenga. So ia tātou te whaasa se le atunu. Ta luai ona o tau talangia ura palapa ele ma fo ia te au whaasara lau ngai whapea e fou le Fofoga Fetalai whatoa whatau sang. E vai e fou se tama e le malama. O lona winga, ia e valea le Fofoga Fetalai tulou a Samoa. Ua matanga mata o mau alaloina lo matou vala awina le tau solomua ona la lafo. Ma whaasalalau ni whamatalanga tau whai se le tau aveina o le fōle nei. E leo ni upu e tari ngō fie leanga ua tau mau alaloina I lo utamali anga. Ua tau valea ma whaamatanga ngā ina ai mai se o lo a inga malitu malo male lalolangi atoa. Ua au lau tai lo tangata e lea whaina. Pe tai o te awa langa o le tu malo male atunu. Pe le ua lava e lea lau fionga e wholonga tā a ole a o winu pe iai. O upo le atunu I le tō Fetalai se ua na o tama whaingana whaata avale lana moso. A whai ue manatu o vai e le lei pea ona o whaapea atu. O le atoanga le nā o so se tangata soifua e vai tau mawhai. Malama tangata uma e sila fia le atua o nā o le atua o iai le poto na te lilingi mai ia I tātou teito tasi. Tātou te le maua lava le poto I so se mea a ua nā o le atua e maua ai pe ao tātou whātanga sia lana mea lofa. La o lava le nava ai whal tangata ia tau ai e te le o sila fia le sila mai le tua. Ia tātou tango fia ma o tātou whaalolo ia, whaalolo ia le no fō le palemene o le no fō le atunu. O upuia e masani o nei saunua ia ili mauta nei o tō whinga uma o tō whinga mai le tua. O le whaiva fōi ma lau ngā ruenga ma lau ma fōwhau le tua e sosoani mai so vai. I lo talitonunga o le tua na ia tō fia. O ia foi o iai le poto e whaatino ai so vai ngā ruenga. A o lou whaamalosi whaatangata, a o lou whaamasino whaatangata o le ngā ruenga. Ma la lafo mai upu tau whai. O te langona le whapea nā lo tātou walawina. O te lea man ia foi le anga ngana lea ti Apollo le mau ai se nofo le lei o uso ma le atunu. Ua o mātau ai le social media ma awala I tua e o so whai mai ai ni foa. O ai ea o tau matua ina le maota o au tō Afioga lava na mua I malai.
o po le atunu e le o lo lewa i se mea ona iai lea o se tangata matua. E le o le telefo o tausanga o le soifua o se tangata i loa i matua. A o le tō whasina sina, ma le laua o se tangata e whaapea i matua. Ai e manino lava i lana tō whaafari. O nā na o whaapea atu, o te whaaloalo tele i au tō Afioga. O no lo manatu tapo inga whaafonga mai ana i o tū malo. E le mawhai foi ono ulafo atu se uputau whai po sangangana matanga i se uso. Po se isi sui su fono le paleme. Ona e mawalunga i atea ulo tātou wāna nofo, ma le tau waloa ulo tātou walauina. E tu mua uli whaaloalo le mususunga le anganga pa ia, a wāre whaafoina o le tātou ngaruenga. O te toi Fautuaga lo tātou mauta. Alo lofa matausi le file mo le tātou walauina. O tātou, o tai o le atonu. Tātou whale i neia tātou mataupu, whaatino le leile tātou ngā luenga e mala mai, ai le o le toe o i tua le social media toi whaamata ngā mai ai, la tātou lava pāle mene. Tātou tausi le mamaru ma le tau aloa le pāle mene, lo tātou le tite le nei taimi ua whiri ai tātou le tunu. Ina nei sa whea fua le maave ave le fua, a o se luma whaatumu i whale le tau solo mo i suus fono, i ale tūlanga o whaamalama ina tunei. Ai pe a whaifo e rilifa sa o mai tau whaatarita noanga lau fionga le taitai le tuangang angai, ma wa lesi whasalalau. Olo o mai tau ina lau le whaonga ina lau mata tioata. Po lau sun class. Olo na winga lo ato ato le lau sila ma malosi o fonga. Ai ono lo nau tai le le sila mai le tunu i lau Auapaʻau Mulipola le whaatal noanga ma le forsanga. Pe tai o mai tau ina pere no folo whaonga ina lau mata tioata. A o ese eilo no foa o whaanga soro tau al manga al palemene. E ui e leo se mata tioata whaitau tusi e whaonga ina. I a tātou whaamaumaunga. Ono manatu lea o le Fofoga Fetalai. Se i vanga la nava o tau lima ina se whaamauninga mai se fo mai o Fofoga po mata. E te tau wai ona e whaonga ina se mata tioata a vea o se mata tioata whaitau tusi. Ono o whato atalia lea. Ai mori taimi nei malia lo finangalo. O le ale to e whaatanga ina le Fofoga Fetalai ona e to e no foia le foa. O loutu malo i te tonu o le palemene. Whaatasi malau mata tioata o lo e whaonga ina. E lea whaina o loutu lai ese malan foa. A o le usuia pe ua mai a usuia le tātou whamtanga. O whaasisi lātu le neim tā o pulo nau tā ia malu le tau aloa le palemene ia i tātou uma. Tātou lava ma malu ai o tātou fo e tau leanga i nailo tātou taimi le palemene. E leo se mta upu e talanoina a o avatu wha Fautuaga moro tātou mamalu. O fōne nei tau sanga i alo lofa ia i o tātou wha fōu wha atasi o tātou nganga. Ma i o tātou tutu whaatasi molo tātou valauina. Ma lo ua nganga whaaloalo. Isi whasi silanga